Vinko Lozić pozdravlja vas sada iz ovog našeg pravog vinskog grada. Ključ od grada da vam tražim neću, ali zato svima želim puno zdravlja i veliku sreću. Zato, domaćine dragi, donesi nam vina. Da li crno ili belo, pa napravi sa nama jedan test, jer večeras počinje Vino Fest. Ove godine 18. po redu Vino Fest okupio je brojne izlagače kako iz naše Srbije, tako i zemlje iz inostranstva. Pored naših vinarija, ovde su nam vinarije iz Severne Makedonije, zatim Republike Srpske, Rumunije i Mađarske. Kao što možete i da vidite, ne samo što je dosta izlagača, već je ovde i velika poseta. A to je sigurno zahvaljujući tome što smo posle korone ovaj festival izmestili na otvorenom prostoru. Do 14. puta održavali smo ga u hotelu Srbija, u zatvorenom prostoru i već smo u zadnjih godina imali problem da ne možemo smestiti sve vinare. Tako da je evo korona za nešto bila i dobra, ako ništa onda je za Vino Fest, jer smo tada izmestili ovaj festival na otvorenom i evo kao što vidite dobili puno posete, puno izlagača i pravo da vam kažem srećni smo. Mi se osjećamo kao domaćini ovde, nekako ta saradnja sa Vršcom i Bijeljnom datira već duži vremenski period i nekako bez obzira da li ste vi kod nas ili mi kod vas, sasvim je svejedno, osjećamo se jedni i drugi kao kod svoje kuće. Poznato je svima, bar onima koji se malo razumiju ta vina, da Semberija nije vinogradarski kraj. Međutim, to naše prijateljstvo nije nas priječilo da dođemo ovdje ponovo u Vršac da učestvujemo na Vina Festu i ove godine predstavit ćemo turističke potencijale grada Bijeljne. Bijeljna ima takođe svoj festival vina, evo već 3. godinu uzastopno održavamo ga. Ove godine u novembru je planiran taj 4. Vino Fest da se održi u Bijeljni, tako da je ovo prilika ovdje da još više stupimo u kontakt sa određenim vinarijama i da u nekom narednom periodu napravimo nešto slično. Teško je napraviti ovo kao što je Vršac uradio, ali nešto slično kao ovdje u Vršcu da napravimo i mi u Bijeljni. Osim što smo ostvarili saradnju na polju turizma, mi smo i gradovi pobratimi, tako da je to jedna dobra osnova i baza za svaku buduću i dalju saradnju. Dakle, ovdje smo praktično tradicionalno već i ne brojim koliko godina i nadam se da će ova saradnja potrajati dugi niz godina koji su pred nama. Što se tiče Vršca, mogu da kažem da su ljudi ti koji privlače mene i kolege i sve Trebinjce, a vjerujem i turiste sa svih krajeva svijeta. Dakle, ovdje je jako lijep prijem, domaćini su fenomenalni, mi ništa manje u Trebinju, tako da je to neka osnova na kojoj smo izgradili ovu saradnju. Što se tiče Trebinja i ponude za ovu godinu i na sve ono što su ljudi navikli, dakle, mogu da istaknem da je to prije svega vinski turizam, kulturni turizam, vjerski turizam, gastronomija naravno na prvom mjestu, tako da očekujemo i u narednim godinama da ćemo ponudu proširiti prije svega na aktivni odmor, da će tu biti sportski turizam, prije svega zahvaljujući razvoju grada Sunca kao nekog nukleusa turističke ponude u Trebinju tog tipa, tako da to su oni neki osnovni segmenti kojima Trebinje može da se pohvali. Što se tiče gastronomske ponude, tu svakako prednjači i Hercegovačka kuća koja okuplja male proizvođače, okuplja kvalitetnu hranu, vina, med, sireve i sve ono što Trebinje i Hercegovina imaju da ponude u tom smislu. Ova godina za sada deluje kao jedna dobra godina. Nadam se da će tako i ostati do kraja. Nikad se ne zna, naravno, dok vino ne uđe u bure, kakva je, ali za sada mogu da konstatujem da je godina dobra. Važno je da održimo kvalitet grožđa do same berbe i to je to.
kako se prave ona šampionska koje dobijaju velike zlatne medalje i pobeđuju na ovakvim manifestacijama koje imaju visok renome? Sa ljubavlju i mnogo truda. Porodica je nešto što može da iznedri tako vino, sve ostalo samo škola ne može da dovede do toga. Tako da, ljubav, posvećenost i veliki rad. U pitanju je Pinot Noir iz 2021. godine. To je, kažu, kraljica među sortama i jedno od najteže grožđa da se napravi visoko kvalitetno vino, ali ujedno i vino koje može da postigne najveću cenu na tržištu što se tiče sortnih vina. Dakle, Pinot Noir, odnosno u Srbiji i kod nas crni burgundac.